Telespectadores, ligue o processo perfuração Mina Matan, RT Telecom, tenta contacto jornalista Nuno Saldanha no operador Câmara, Zuli de Zuz, nebe horas neia la terreno Cova Lima. Alô, belo Nuno? Nuno, caricrona amigos estúdio. Dia, obrigado, Barak. Felizar Alves. E telespectadores, calenda ohi ngamia karak lori telespectadores sirhotu ba kumpanya entrevista ida nebe makami si halo Presidente Autoridade Nacional Petróleo no Minerais, Sr. Florentino Mateus Soares Freira. Nebe se elabora ituan konaba proceso perfuração mina rua, nebe makadadaune ihala proceso ida, ihala proceso instalação, no ida seluk se iha fase tuirmai. E kalandiak ba señor Florentino kalandiak ausente kata kohin ita iha proses sudah nebe importante tep tebes ita utiliza meios culturais para to bele apoio ita nia proses hoto iha perfurasaun mina ida agora liliu fetok maus iha fetok maus e ita bot nia observasaun aktividades ida ohine oinsa itare hane sang ohin ita hoto akompanya husi RTTL no mede komunidade autoridade local Sirahotu e também reca a preparação maio se tempo naro. Tempo naro vai ita a tubele realiza a toba e a perfuração ainda né. Saída maquitare ohin e a posu feto maus a huquera susi horicala no mesmo que vai a uma boa tolu e a uma boa ida e a fatisinian e da fali e a manequinia no mos matai e uma boa tolu né halau a hadir kalan hodi se balulik mate bian serahotu no fin o hinda derma kita lawa motoba i atividade serane rituais cultural serane lahu sucesu pengira ita husu ba liana in sira hira dato sira no be, mos be sira no bema iha sira explica ma ita kata iha resultado ida no bema ka positivo tep tep susi saida ma sira hare por exemplo hanesan mano on no bema ka o hinita tu halo hanesan sacrificio mano nenek mesmo que quando me venia bel cocorek e o engenheiro se irá interpreta vai da nessa dia han kata e ha símbolo ida que dia que tebe baita e espera kata que da ne saia nessa sinal no mesmo dia que baita nine por furação no mos no fim bel for resultado dia ok mas menos meus ida sa neta tamba da roma ita tem que halo combinação entre tecnologia ho ita nia costume rasik ini importante cerita bot nia re ne importante kle sim tamba ita mori susi hun ho abutida ia Timor Laren ia uma lisa no oin e tamba ita Timor Oan wa hira ita lawa atividade sida ita ia fear origin ne bema ka mai husi ita nia uma hon balun bolu uma ahi e balun bolu fali sirani abut ne bema ia então uluk malaya sira wa hira tama sira halu perfurasaun sira tama det e fura de tamba sira la iha la bela iha lisa ni depois sira la iha fiar ma beha nesan timoruan ita mahalau ida ni agora posu ikus liu nebe ma fura iha suai maka posu kota tas iha suai loron yang iha 1971 sura dian toho agora hamutuk 50 anu sona nebe e tempo naru kita la halo e pela primera vez ita atu fura fali iha raimaran ho ida ne maka ita tenki depois pela primera vez nesan país independente perfurasaun iha raimaran. Ini marka historia. Marka historia. Orang itu tu saya sasim ba historia. Itu tu faz parte ba autor historia. Saya ni sang autor iha historia dan ni. Liu ita kuliah ba liana in sira. Nomos komunidade ita hotu nembe mo oin participa. Buat dira ke ita tenki orgullo. Mai be ita labele ignora. Nomos la fo considerasaun mos ba ita nia kultura sira. Tamba ida ne maka fo isma ita. Ha foret exemplo uluk iha perfurasaun kita nia. Hanoi mos atu involve ia ita involve mos lia nain sira i wan hira involve katuas adat cerne iha dili ita halo sira sik dia kata kita ambele dura tu tinan tolu tinan hat i jamina iha doni realidade iha ida ruma ida ne ciencia la bele explica ne ansa tekniko a mistura buat ne ba tempo naro par depois interpreta dados sismik sira mai bem no fim do dia será mais tarde e a nain será mais belo sim com a outra portanto ita nessa timoruan ita ia fiar ida no bem maca meeting ona ho ita também da nem maca ita precisa a fo valorização ba ita ne cultura ita nem maca ita ne objetivo também tarde kata ka minamatan ruane la doku si suailar pelo menos quilômetro ida resing ruas ia suai vila los
los kilo kilometro ida karua husi ia suai vila larang nei. Portanto studios ne bema ulo kita halo ita identifica fatin sera ita bocer bele nota ita lava fal fatin sera ulo ne bema posu tuane ia. Ia studios sismik sera antigu ne bema Timor Oil halo ia dados dunia ma bela dung mos. Tentang hanya sang amin leninya struktura ka fatin ida ne bema ka nia captura akumulasaun ba mina nene ne uluk liu usa teknologi na bema antiga ladung mos antau si. Hira ema fura mos ladung bara ho teknologi na bema ka avansa ho tempo ita ikus liu halo sismik fali 2017 hira kontratu ne ta foba Timor Resources samoto ho Timor Gap iha ne ba ita halo istudu sida ke detalado husi na ba ita kumesa hariana struktura nene hatuduona imasing ne bema ka mos liu husi imasing ne mos ne ma kita bela di identifika kata kiha ne bela iha akumulasaun hidrokarbonete ka petroliu iha ne mos iha portanto iha suai larang nene struktura lubukira ma kontes iha okos tamba ne ma kita hare iha suai iha kovalima nini area nene mina sempre mos iha ne bena be lilu iha fatin balong iha matai fatin balong iha tasi ibong ne ba ne ita belare mina musu sirai okos mina sernene mayu si sistema petroleo ida agora si tu preguntas magne será que sistema petroleo ner la rajon tiona makania sulisai mayu si falla sernebe mai ha ami bolu fallas fault iha Indonesia median patahan sulisai mai to iha raileten ida ne ita so bele identifica det se sistema petroleo ne tomakela liu si perfurasaun husi na mama kita hatene nia kuantidade hira e depois mas kita tamak lean liu hodi halo studus mais avançado ou appraisal husi testing serne tarene nia kuantidade komersial hodi produs. Ok, presidente Berle elabora tok progresso preliminaria ida nebe maka equipa técnica husi IMPM ninian halo hamutuk ho Timor Resource depois kolabora ho terceira parte nebe maka wardaraune apoio ala para halo inspeção na observação e bele elabora tok ninia progresso preliminaria ruma a foi de encontro foi na dauk halo teona dia normalmente antes de tama ba perfuração ame fo aprovação lobokida aprovação será ne inclui saida makita bolu iha boas práticas indústria nian safety case. Safety case ne ita tuhare konaba atividades kalala oktomak ne bema kaya well site ne iha fatin perfurasaun ne. Ne tenki completo, integrado, ema ida atu halo saida ne tenki klaru i planu sira ne bema ka iha gestaun ba atividades ne tenki klaru. Antaun inklui equipamento sira ida nia funsaun, nia papel atu halo seda buat sarne dia kotu kalai. Sira hatama dokumentus ne maita ita halo avaliações. E husi avaliações né iha processo ida ita bolu validação no verificação né lao sa lao si ita ho Timor Resources me lao si terceira parte husi terceira parte né ne moluk tamba approach plan trailing los ida ne mak mai sira halo validação basa sansira equipamento verificação husi na ba ita sira hatama mai ita tamba ambito ne sira hatama antes me ita e depois ita hare completo tia ita hare kata sasansir ne preensi requisito sona kala e depois ita halo commissioning ko iha commissioning laran iha mos involve atividade sira endurance test bot cerne hotu husi ne ba maka ita hare kata nia preensi ona requisito stomak fit for purpose o pele ona atu be tama iha fase exploração ita se fo primeiro ita hare ulu provisional acceptance ou aceitação provisional ba iha ita ni safety case. E depois significa kita simu saida maksira hatur iha safety case. Ita nunca aprova ita acceptance date. Acceptance date tambah ni safety nya ba asunto health and safety o i ambiente ni ita cover iha environmental management plan o environmental impact assessment. I antaun ida ni safety ni ita halo acceptance husi ne ba mak ita bele dia kata pronto buat tutu ita prensa requisito na ita tik hotu. E depois kita tama ba commissioning claro hotona e depois ami emiti buat ida nebe mai tabul approval to drill. Sim. Approval to drill ne atu hare kwa hira kanu ne tun to ba okos ni desenyo ne hanusa ne ba e formasaun ruma keta formasaun ruma iho
opressão uma casa, sair da máquina tem ralo, nem aumenta a cementation, aquecem uma casca, nem tem que explicar. E também, normalmente, ralo para tempo naro, que estudos, o cinema mesmo aí, areba analogia, se era o poço matan, se era antigo, na mesma ia, e depois, vamos o desenho também. E a minha equipa, perfuração, né? Engenheiro, se era perfuração, né? Se era bela, are, no fim, se era dia, catac, bela, aprova, né? E da sua aprovação, será bem avança a perfuração. Ok, presidente, eu sei que você vai ler a barra Clilton, mas bem, você acompanha também notícias de balão. Diego, telespectadores, você acompanha a Vila Vale, segmento 7 minutos para a segunda fase, mas bem, você fica lá em estúdio RTTL, e é muito com o Belo Felizardo Alves.